Por favor, guía mis palabras, que lleguen a los corazones. Gracias a Te lo suplico, Ecolife. ayúdame a llevar esperanza. Ecolife, Alexa. El gato y el zorro. Ecolife, Ecolife. Ecolife, Alexa. Gracias a Ecolife, Ecolife, Alexa. Ecolife, Ecolife. Ecolife, Alexa. El gato y el zorro. Hola, hoy te voy a mostrar algo increíble. Oh, sí, Iban ¿qué? caminando el gato y el zorro por el campo. Ellos eran reconocidos como pícaros, porque paraban cazando Miam, miam. aves domésticas y robaban queso por doquier. ¡Qué delicioso queso! Como ambos eran soberbios, se creían uno más astuto que el otro. Quien más se jactaba era el zorro. Este se consideraba mejor porque según él tenía 1000 formas de burlar al enemigo. En eso una jauría apareció y se abalanzó sobre ellos. El gato dijo al zorro: Mira el gatito, qué yo tengo bonito, solo va a una subir del vida. árbol. Y subió Sube, gatito, sube, velozmente hasta a arriba un de la árbol. copa. ¡Qué bien! ¡Qué feliz estás! El zorro corrió, se metió y salió por diversos lugares, pero los sabuesos lo persiguieron hasta alcanzarlo y matarlo. Ecolife, Alexa. Ecolife, Ecolife. Ecolife, Alexa. Un gato y un zorro, ambos pícaros y soberbios, caminan juntos. El zorro alardea de tener 1000 trucos. Al aparecer una jauría, el gato usa su única habilidad y se salva. El zorro intenta muchas tretas, pero termina alcanzado y muerto por los perros. Gracias a Ecolife, Alexa. Gracias a